Dala, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Lucas Kapitulo 16, versikulo 10. Siya sino man ang mapagtalkan iti basit, kat mapagtalkan met iti ado. Ken siya sino man asaan ang mapagtalkan iti basit, kat saan met ang mapagtalkan iti ado. Papagayam, intay denggan di may sapay apakasaritaan, may tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Adumat gayam ti customer tayo, oray na sa papay. Mayat nga min ti lokasyon ti grocery store tayo, mama. Iso na laeng, tawan ti mangimaton inton umay atawan. Tabi si akmetan iti negosyo. Sino nga rod ti pangitalkan tayo iti grocery store tayo ngay? No siyak, jakmat ka baalan? Masapol ang mga tayo iti agbalin ang manager, iti kasta. Anda mang isuro kadag ti rumbang nga ramidan dagiti empleyado. No asino ti mapagtalkan kadag iti empleyado dito eh? Isulatan ti maipromote. Wen mama, kastamot lang ti planok. Tapno amo na ti aramidan na. At dapay makatawan, tapno makapili tayo no asino ti i-promote tayo. Inton sumaruno atawan pay. Gamitapay lang, katrugyamon ti agpili, anak ko. Wen mama, at damat kit din ni Eva. Nabayagan nga empleyado tayo dayjay. Piliem no asino ti mapagtalkan. Iti kasta, awan to ti pagparikutan tayo. Wen mama, kasta talaga ti aramidan. Agbirbiro kayo kano iti manager. Saan ka di, Sir Joshua? Kasano ana mo dayta, Eva? Nangagko ti napagsaritaan nyo ni Madam Dolores, hindi na minsan ngay may dito store. Inton umay pa'y atawan dayjay. Interesado ak, sir. Anya ti requirements taga-playa kon? Awan ti requirements. Agpili kami lang kada kayo nga empleyado mi, no asino ti deserving a may promote. Siyak ngay, sir. Nabayagan akahera ak dito eh. Saan ko pa'y ama ibaga ita, no asino ti may promote? Ngamin, mabayag pa'y met. Inton January pa'y siguro. Ibagamin ton kada kayo, no asino ti mapili mi. Siyak ti kabayagan kada kami, sir. Makitan to, Eva. Maamuan yung tumat laeng, no asino. Nakasapsapa ka launay mat ba anak ka? When tamasapol amayat ti performance ko iti imatang ni Sir Joshua. Anya? Ado ka no ti maipromote inton umay atawan. Ket no may promote di dakdakkel ton ti masweldo, tatang. Mabayag pa'y matgayam. Intun umay paylaang atawan. When gamitapay lang, agpapansin akon ka ni Sir Joshua. Anya? When tapno sigurado ti promotion, tatang. Pinaayaban na kanumat, sir. Aday bilin ko kan ka, Eva. Anya dayta, sir? Sikapay lang ti pangitalkak iti tulbag. Tada atin darak a seminar iti Manila. Talungal daw dayjay. Kayat ka di asawan dayta? Asyak ti maipromote, sir? Ada posibilidad na ngam orayek pa'y no anya ti makuna ni mama. Okay, sir. Sakpay mo't kit ti boss itaabulan. Into no may abulan, mangrugin ti manager apilyan mi. Ay na, magagaran akon, sir. Kayat ko launay ti agbalin a manager. Nasapa mo't ang nag-out ni Sir Joshua? When tada seminar na ita, agpa-Manila da ka no? Ay, isumat lagayam nga agdardaras itay. Ada ti tulbag kanyak. Itad ko kan ka, tas ikapay laang ti makaam mo. Ha? Ang mga numaladawak inton bigat. Si kalatan ti mangyawid, ta sigurado ang masapa ka manan nga ag-report no bigat. O sige, nung kastati ko nam.
Sikat ti makaamo ang mangilukat iti grocery store, wan? Sapsapama, tapno awan maibaga ni Sir Joshua. Agrubuat ako, lakay. Nasapa ka unay mo't bakit? Ada nga min titulbag kanyak. Sana mabalin ang maladaw ka sumrek. Ni Sir Joshua nga. Awan ni Sir ita. Ada seminar na iti Manila. Ay, kastaya. Oh, nagbalon ka kadi? Gumatangak tulat ta iti kanak ijay. Awanin oras ko nga agluto. Saanan? Mangituludak tulangan iti balon mo. Ay ini, saanan ah? Iso pa pagbambanugam dayta. Kayat mo man mo no saan, mangituludak lata. Ipilit mo man ti kayat mo ako nakon. Adamat ti mo tura pagluganak, sa anak mo tamagmag na. Sige. Orayig nga rod ti balon ko nga itulod mo. Aday ta, naibulsa kon ti sangaribo. Nene. Oh, si kamat gayam, Polina. Kunak man no nakabreak ka. Nalpasin ah. Anya jay nakitak? Ha? Kinisayam ti kwarta iti kahanya. Ni, saan ah? Kinasayan mat nga bagbagam dita. Nakitak ti kwarta nga inbulsam. Shh! Tangiwat mo ka di. No kayat mo, di mangala ka mat iti parakan ka. Di mo lang ipadlaw, takas makita mat. Ada CCTV da sir. Ta isuro nagpay nga agtakaw. Amok akasapulang matlaang ti kwarta. Mangala kakit di mat. Sigurado asan amadlaw ni sir. Tawan mat resibo ti daduma na ilako tayo. Ay, saan ang kagtatakaw? Di ka madanagan, ta sikreto talaang. Saan to ang maamuan ni Sir Joshua? Aday na po'y tatang. Ada kay lutlutok laang itay. Mangantay nga rudan ah. Ada ginatang ko alityon manok. Nangalam nga iting gatang mau. Kat kwartak ah. Saan pa'y matapa nagsusweldo Masapol aya pa nagsusweldo. Ti kunam kanyak, kat naibusan ti kwartam. Awanan ti ado asaludsod tatang. Agtugaw kay kit din tamangan tayon. Agpuno ka man kanyak, ba? At dan samat ten illegal nga aramidam. Ni tatang mat. Gimata nga klaang iti lechon. Panunutan yon nga adda illegal nga aramidag. Anya kay lakit di mat ng tatang. No anya man ti makitkitam. Aguli magkalaang ha, Polina. Saan anasaya at ataktakawam ti boss tayo? Tangiwat mo kunak ne. Kasano, numakadlaw ni sir? Ang mga numairaman amin nga empleyado da. Siya kung ti madanagan. Anya launay ti pagdanagam. Kat agan anadakmat. Ay, syempre, mairaman kami ah. Si kalang ti makaamoy ti sikreto ka. No maamuan ni Sir Joshua, amok no asino tinangipulong kan kwa na. Apay nga minakasta ti araramidam. Kat agsusweldo tayo mat. Di kan sumanao dita. Tano siyak ti pilyenda amang imaton iti negosyo da. Ti kalakaan at trabaho dito, ti ipaaramid ko kan ka. Anyat orasan hindi ka pala naturog, Polina, bakit? Sana nga roda makaturog, lakay. Apay mo, ada ka di parikot mo. Ni Eva ti parikot ko. Apay ni Eva, anyat inaramid lakin ka. Awan matkit di basol na kanyak. Ngam, taktakawan na ngamin ti boss mi. Anya? Saan nga amo ni sir ti kasdi nga aramidan na. Nalaing, expert matgayam day dya iti panagtakaw. Ay, masay-saya at mo ipulong mo iti busyo. Tano agul uli magkalaan. Ay, amang ano mairaman kan tupay. No ipulong ko, amang ano panunutan na asip-sipak. Nalaing nga agrason day dya nga Eva. Kinapatag kat puno ti indanon mo iti busyo. Ada kayat ko nga ipudno kada kayo, sir. Anya dayta, Polina. Kupkupitan da kayo ti may sa akatrabahuan mi, sir. Anya? Saan nyo amadlaw? Ta expert nga agtakaw day jay. Malas na lang tanaduktalak ti aramid na. Diyak ko maibaga kada kayo nga makonsensya akmat ngamin. Sino kadagiti katrabahawam ti agtatakaw? Ni Eva, sir. Anya? Kaano pa'y? Diyak amo no kaano anang rugi, sir. Ngam idi nakiseminar kayo.
Ijay ko ang nakita, ngagtaktakaw. Naglukon day di a babae. E-review yulatan ti CCTV, sir. Iti kasta, makaala kayo iti ebidensya. At parikot, mama. Apay, anya ti parikot, Joshua. Agtatakaw mo't gayam day nga Eva. Anya? Iso tinapilim amang imato ni tinegosyo tayo. Saan ka di? Gapo tadakkel ti panagtalak ko kan kuana, mama. Jakmat impagarop, ama aramid na ti agtakaw. Anya nga ro ti planom kan kuana? Jaka mo, mama. Da kayo latan ti agdesisyon. Kayat ko ang makasarita, dayjay nga Eva. Jaklay pagaro, pabaaramid mo ti agtakaw, Eva. Nailaw anak lang, madam. Namin anon adaras nga inaramid mo ti kasjay. Awan ka di ti konsensyam. Sana na maulit, madam. Ti kayat ko, isublim dagiti tinakaw mo iti daytoy a grocery store. Awan kwarta kapag bayad ko ita, madam. No awan pagbayad mo, itrabahuam nga rod. Wan, madam. Kwintaan tayon to no mano ti bayadam. Iti kasta, ammo tayo no aginggat kaano nga agtrabaho ka ditoy. Kat no makabayad ka, maikat kan. Di mo panggapan ti agtakaw manan, tanayunan mi ti CCTV. Angam, maipromotak. Saan ka di, madam? Di mo namnamaan na mapasamak pa'y dayta. Narigat ti agtalak manan iti tao akaskan ka. Sayang, Eva. Ti kayat ko, sika ti mangimaton iti grocery store into no may abulan, Pulina. Ay, awan amo kiti dayta, madam. Kasano nga awan? Kat mano atawin mo nga agtrab-trabaho ditoy. Amo mo ang dagiti rumbang nga aramidam. Madam. Di ka madanagan. Ta isuro ni Joshua dagiti rumbang nga aramidam. Ay ngam, ang mga no adapay nalalaing ngam iti siyak, madam. Dakkel ti panagtalagmikan ka. Kat amok, akabailam ti responsibilidad ti maysa a manager. College graduate ka mat. Sigurado asaan ka marigatan. Anyat ko nang bakit? Si Kanti mangimaton iti negosyo da Sir Joshua? Wan lakay. Manager to ti posisyon ko inton umay abulan. Saanin akahera. Di dakkel ton ti sweldom. Sigurado day talakay. No maipapan iti sweldo, kat saan nga imot da Sir kan Madam Dolores. Ay, nagsayatan no kasta bakit? Naipromote kamot langan. Kalpasan ti mano atawan a panagtrabahom, kas kahera iti grocery store da. Nagbunga mo't langan iti nasayaat dagiti sakripisyom. Si kamat gayam ti in-promote da sir kan madam. Wan, anda ka di parikot, Eva? Sip-sip ka matanya. Inaramid ko laang ti maiparbang. Kasta talaga dagiti sip-sip at tattao. Saan ko abasol, no awan ti panagtalak da Madam Cancer kan ka. Sigamot laang tinangaramid iti rason, tapno mapasamak dayta. Sip-sip! Indon sumarono, aywanam ti panagtalak ti sabali a tao kan ka. Saan aga po, taadagundaway mo nga agaramid iti dakas, kat agaramid kalatta. Agtalnakan! Laglagi pam analaglag antibiyag, no awan tao ang maagrabyadom. Day off mo itaaya. Saan, tatang? Apay nga rod adi ka agtrabaho. Si Madud ako nga agtrabaho iti dayjay ag grocery store, tatang. Saan kit din asyak ti promote damang imaton iti negosyo da? Kunak man no si ka ti pinili da. Kumaa. Nagbabawi da. Iso nga gikatakmatan. Jakon kaya ti agtrabaho ijay, tatang. Nagpakada ka kaday kadagiti bus mao. Sana na masapol nga agpakada kadakwada.
importante damat no masapul nga agpakadak pailang kadakwada. Na, ay siyempre Bus mo dagi jay. Saan mat amabalain basta pumanaw kalatan? Naimbag ta na salaw kayo, Tata Doming. Ada ka din ni Eva, ijabalayo. Adda, hangam di na kaya ti agtrabaho. Apay ngay. Kat saan na pa'y nabayadan dagiti tinaktakaw na akwarta? Anya, tinaktakaw kunam. Wan, Tata. Kupkupitan na ngamin dasar kan madam. Kiskisayan na ti koleksyon mi. Puno ka dit ibagbagam si Kapulina. Isumot lang ti makagapo. No apay asaan nga iso ti na i-promote, Tata. Nay, awan na dakdakamat na akasdakan niyak. Bagbagaan nyo, Tata. Saan anasaya ti kasjay nga aramid na? Naimbaglaangan ta na asyanda kan kwa na. Iso asaan da nga indarom. Amukaw no apay asaan asika tinai-promote ang mga maton iti dayji a grocery store. Na, apay nga ipalagip yu pailang amin day tatang. Ay na, agtatakaw ka matgayam. Agtatakaw mat nga ibagbagayo. Kiskis sayam ti koleksyon yaw. Anya? Ni Pulina tinakadamagak. Talaga asaan ka ang mai-promote no kasjay ti aramid mo. Talagkamat day dya Apolina. Kontrabida iti biyag ko day dya babae. Ay no siyak atibus mo, ay pilyak mat adye mapagtalkan. Diyak kaya ti empleyadong agtatakaw. Nalpasan day tatatang. Di yun ipalagip. Tad-ad da masaksakitanak no malaglagip ko. Impagarup ko asyak ti pilyenda. Ngamsaan mat gayam. Tanagaramid ka iti kalukwan. Anya ngay tinamnamaam. Agtalak da pailaan kan ka, kalpasan ti inaramid mo. Ay awanan na Anya lakit di matun. Pagadalam day ta napasamak kan ka anak kao. Di mo ipalubaw sa madadaal ka, gapula ang iti kwarta. Di kunada nga ruden. Ti tao ang mapagtalkan iti baset, ket mapagtalkan mat iti adaw. Di tay dadaulan ti panagtalak ti sabali a tao, kada tayo, gapulaang iti tarigagay tayo iti kwarta. Basit man kan ado, rumbang laeng agbalin tayo ang mapagtalkan iti amin a banag. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.